Orunodoi atangka pen kangri kangkrang pen ajok penanso kacharvo pen achor aphan chethengbom. West Karbi Anglong Kheroni thana keparlo Prilo arong amekar Pholsing Gor Patel pu abang anerlo tik ke mesen lapen Kheroni bank along ta Orunodoi atangka pusitame tangka ta che-en damrap pen. Tebon sitame arni kangsam apor ke banghini ta araki amat an kitun kachetoi pen arloso abang thur un-edet amat chipuchot chipuchot amat pinso abang kaibong pen ketheng ajok thihilo. Lapen lapuji bo pu chininedet ajoine derjon pen patudap porphai throk aporsi akorte atum chethekdun longsi 108 agari hanglo. Lapen Kheroni Model Hospital along kele pen apran damjuilo. Kithilot abangpi amen ke Basonti Gor, arta ke 35 pusi pherangke atum angno nangpachinidun pusi nelitum apherangke Kheroni pen Rensing Teron birta nangpale. Police to bang pala. Jo da apni atum hala nelitum hala nelitum pen kachobong. Chobong mana hala kethenglo he. Ma update lo. Update lo mane thengbom lo. Oh, thengbom lo. Ma hala Kheroni ponlo, ta Kheroni hospital alongsi thilotlo. Ko-an apor lo mula ma? Daprang ha 7 baji mula. Kachebong ko-an apor lo mula? Ajo hala 11 baji, 10-11 baji mula. 10-11 baji si? Oh, chobong. Chobong. Kopi alam pensi late? Ha, alam e tha be tang koson ni, tum ta chini an tunte tang ma dap pen lo, hala nelitum ma horjun lo, raki lo, ma an tunte tang ho. Dap pen kachobong tang ho. Oh. Alam e thangna avelang chen. Avelang pan helo. So aphrang pen chebong do ma late? Aphrang do do he. Sita pi atum ave. Atum abang ta hapu kedam, bank kedam atum ta. Orunodoi tangka? Oh. Apa re thangthe pan helo. Kono koso hospital mas na itum keso pon? Da hala Kheroni hospital he. Ma, no. Masuk ke non ka, apran kedamjui abangpi amen koson? Kolo ba? Nangkepi amen? Non kithilot abangpi amen koson la? Basonti. Basonti, Basonti pu. Ako re? Basonti. Gor lo. Basonti Gor. Nangmen pila? Dharam Sing Gor. Nang malan te? Ne, abong lo. Abong lo di. Nang rong ke? Pirlu, Bengao. Pirlu rong. Ini non kithilot abangpi ko-an ba arta ko-an bak dopo? Tabang, hala lo soma he, abi, pan abi. 35 an dei. Ini latum asomar ason tum. Abi. Abi. Konat arong lo lake? La Pirlu Bengao. Along lason akhinu asai phurok lo lasi labang sukchang neli hin pi puji. Neli hin pu abang ke henopi alam lo. Lason thot akam ke mon office tame phuphi datangpo. Sita pini ke kosonne alangtum akopai kaino pen ajok rong ta isi abodnam dokoklo. Lasi laso asai abang ke puthot abdei aphansi neli pudunlo. Reporter lo hai. মই ফোন কৰিম। Thank you আপোনালোকৰ সাহায্য সহযোগিতাৰ কাৰণে। হাজিৰা কৰি মাইকী বহুত লাগে।